Jangan lupa ya di like, subscribe, comment, and share. Nih rumah teman gua, ntar gua kenalin lu di sini nih. Lu masih mau nih, dulu gua ngobrolin. On, on. Woi, ada apa lu, Bang Bewok? Ih, jerokan aja. Gua lagi cuci piring. Lu sembak lu, kayak perawan. Cih, cuci piring. Ya iya bang, gua kalau di rumah serba salah bang. Gua suruh bebenah gua, suruh nyuci, suruh nyayur gua. Nyayur. Iya. Emang lu bisa nyayur? Bisa bang, kemarin daun pisang, daun sokun gua sayur-sayurin tuh. Nih, gua ngomong malu mana? Mau gue ke warung. Nah, kebetulan nih. Ada apa bang? Kita ngopi yuk. Aku enggak? Boleh. Ayo, cuci tangan dulu bang ya. Yuk, cepetan dulu. Ntar malu datang lagi repot. Aduh. Duh, lama lagi sama om. Cuci tangan lagi. Duh. Wah, bewok, lu ngapain nyamper-nyamper anak gua, ha? Enggak, Ma. Lu ngajarin yang kagak-kagak? Enggak. Eh, Enggak, Ma, enggak. wah, lu mau kemana? Lu mau kemana? Lu mau kemana? Lu mau kemana? Ha? Bang, enggak, mak, sakit bang. Nah, kerjaan lu udah beres belum? Mak, mak, duit, duit, duit sahabat tuh, 100 Oh, ribu. duit emak itu, mah. Bang, Duit lu, duit lu. On, on, on. Berhenti. Apa lu bang? Woi, kayaknya ada yang ketinggalan. Apa dia? Iya bang, kayaknya ketinggalan apa nih? Iya. Waduh. Saudara gua. Iya. Si Iye. Waduh. Waduh, lu ngerjain gua. Waduh, ngap gua. Woi lu, aduh. Badan cangkring kayak triplek. Buset, berat jasa lu. Aduh. Aduh. Aduh, ngap gua. Tuh anak bukannya kabur bang. Aduh. Au. Aduh. Kan Cing, gua kan nggak tahu ceritanya, Cing. Aduh. Aduh. Bang Bewok, Ya, kok si Toing ini mukanya pada peyang begini? Cing. Ini mah bukan si Toing. Habis apa bang? Saudara gua ponakan. Siapa? Si Iye. Udah kenalin dah tuh, lu. Aduh. Maun, iya. Orang mana lu? Orang kampung sebelah. Oh. Cih, apa muka gua tempel lu? Muka lu mirip kayak temen gua. Siapa? Si Ijo. Ijo mana lu? Ijo kampung sebelah. Cih. Muka lu jangan-jangan pasaran kali, cenggol dua. Eh buset, bang, coba aja bang, saudara lu. Ini kalau bukan saudara lu, udah gua gulung ini. Cih. Udah, udah, mah udah cangak dari lahir. Gua pantesan. Udah diurusin. Udah bang nih, ngopi nih, mana kopi? Kopi. Udah tenang. Ntar si Toing datang kemari bawa kopi. Tenang. Ngajakin gua ngopi, kagak ada kopinya lu mah bang. Woi bos, Woi, Ing. Aduh. ini siapa bos? Saudara gua nih, si Ye. Oh. Dah. Ye. Weh Toing, Ye. lu panjang congornya lu. Baru tadi kita arep-arep ya bang ya. Iya bener. Ini nongkrong mana kopinya bos? Nah, coba nungguin lu. Aduh, jadi kayak lu. Nih kita ada nih kebetulan bener bos. Gua ada duit 20.000. Jadi ngopi. Iya. Weh Toing, tumben lu punya duit. Iya tadi no gua habis disuruh sama nenek gua Suruh ngapain lu? suruh ngerekin dia. Terus merah. Bukan merah-merah lagi. Ini Iya. sekali gua kerok kulitnya pada ngebleber. Lu kira makan tepung pisang, ditarik bleber. Ada. Aduh, udah sono lah beli kopi sono. Iya bos. Beli kopi sono ya. Kita beli kopi dulu ya. Wah, kegiatan rutin nih. RT keliling lihat warga. Tuh, kayaknya warga saya tuh lagi kesusahan. Kasih Febri tuh. Coba saya samperin dulu lah. Ayo saja, saya datang tambaknya. Kenapa, Pep? Kamu kayaknya lagi ribet amat ini. PRT, saya lagi nangkap ayam, susah jasa ditangkapnya. Oh, terus lah ini apa suaminya lagi kemana? Sama kita kerja. Oh, terus PRT, minta tolong boleh bantuin tangkap ayamnya. nangkep ayam. Iya. Si Ajam pengen makan ayam goreng. RT segala kamu suruh nangkep ayam. Minta tolong sama PRT. Ah, tapi ya udah deh, nggak apa-apa lah. Untung-untung apa hitung-hitung nolong warga. Oh, baik. Ya. Makasih nih PRT dibantuin. Oke deh. Ya udah, mana tadi ayamnya? Di situ tuh PRT tuh. Oh iya. Ya udah. Lah terus ini mau kemana? Oh, ini dia duitnya kamu jajan sendiri. Oh, aku jajan. Oh ya udah, PRT, saya nganterin Ajam ke warung dulu ya, sekalian beli bumbu buat ayam goreng. Oh ya udah. Saya tinggal, Ini Pak RT. Biar saya ngurusin ini, pokoknya terima beres lah Ya, udah. makasih ya, Pak RT. Sip. Kena juga lo akhirnya ya. Ki, kayak ayam si mau nono. Aduh, Ternyata bisa juga gua nangkep ayam. Tapi awas lu jangan berak lu. Soalnya RT mau kondangan nih. Ya udah bener itu ayam si Maun. Udah nggak kagak salah lagi udah itu ayam si Maun. Udah pindahan baru jadi RT. Nyolong ayam lagi. Ih, karya aja. Gue bilangin si Maun ini mah udah. Lu lagi ngapain di sini? Gue lagi buru-buru mau bilangin si Maun. Aduh, ribet kasar. Udah. Ih, ngapa lu? Gawat, gawat, gawat. Weh, Toing, kopi mana lu? Udah Gawat. ini mah ada yang lebih penting daripada kopi. Emang ada apa? Gini nih, Un. Ya. Ayam lu udah ketemu belum yang kemarin lepas? Ya belum, jangan gua diomelin sama mama gue itu, Toing. Itu tadi gua ngeliat Pak RT lagi nangkep ayam lu. Wadah, Bang, gimana itu? Lu yang loncong itu mah, ayo dah. Gua mau udah siap aja udah. Siap mana RT pindahan baru ya? Iya. Udah RT. Udah pokoknya udah. Jadi. Gua Ye, nih, ayo. ayo panas ayo. Bawaan gerah ini. Ya, lu memang gerah belum mandi. Ayo lah. Ayo lah, udah. Ayo, jangan sampai begitu. Iya, kagak salah. Lu bener lu ayam gua itu. Iya bener, kita mah kagak bohong orangnya. Hah, tinggal ngasih nih ke orangnya nih. Tuh, dia nu, PRT nu. Bener kan Nun, ayam lu Ya, itu. itu bener ayam gua. Oh, RT, bodoh. Bang, mana tuh laki gua? Katanya mau kondangan. Orangnya kemana ini? Udah gue cari dulu dah. Bu RT, mau kemana? Lu cakep? Ini Pep, gua lagi nyari laki gua. Gua udah rapi mau kondangan, dianya kemana tahu. Tadi Pak RT kan lagi kontrol warga. Saya minta tolong bantu ngangkap ayam. Bu RT mau ke sono, ayo kita anterin bareng-bareng. Kita susulin yuk, Ayo. ayo. Yuk. Yuk. RT baru rusak lu. Iya, laki gua digebukin. Woi, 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 berhenti, berhenti, berhenti. Waduh, waduh, lu main gebuk-gebukin aja laki gua. Ada apa ini? Ada apa? Ada apa? Ini Pak RT. Kenapa? Oh, ngambil ayam maun yang tetap kemarin. Gak mungkin laki gua RT nyolong ayam. Ayam maun ini. Stop, stop, stop. Ini salah paham. Tadi saya minta tolong Pak RT nangkepin ayam saya. Coba dicek dulu. Oh, bener kayaknya emang ayam lu. Lu jangan bangun gua. Dari bulu-bulunya bang, bener bang, ayam gua bang. Tapi kata mau gua, ayam gua mah ada tompel di pantat. Coba dah lu longok dulu tuh. Coba lu longok. Iya bang, bukan ayam gua bang, ini mah bang. Kamu Hei, hei, hei. Lu kabur, laki gua pada bonyok begini.